Chéan seo amach do na daoine bochta agus na daoine nGaeilge. Rugú san nuair a bhí sé óg, is tháinig sé le codú le daoine. Baríocht olcas agus naimhdeas ar dón, is chuir sé ar ghaoine bheidh smaoinú. A chuntaí bómain na rudaí a dúirt sé le daoine is smachtú go dídean. Thóg siad an táirgéad an smachtas an chuacht, agus d'fhág siad na bochtaine bíon. Daidí Nollag, Oscail de bholg, is Dochartaigh bí a donna bochtain. Tóg Dhaoine ábhar ón tálaigh, is caidí le daoine nGaeilge. Daidí Nollag, Oscail de bholg, is Dochartaigh bí a donna bochtain. Tóg Dhaoine ábhar ón tálaigh, is caidí le daoine nGaeilge. Daoine nGaeilge, yeah. Mahatma Gandhi, bhreá leis na plandaí, sníor gortaí sé duine nó ainmhí. Sppraig sé si a chain is bhris sé an bhratan, is chuidí go mór leis na hinjí. Go fáil ar dón, tá strahailt is brón, is daoine atá ionach santach. Tá go leor an do gatainne, rinneadí a chairde, bítas a héine de Santa. Ho, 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 Daidí Nollag, Oscail de bholg, is Dochartaigh bí a donna bochtain. Tóg Dhaoine ábhar ón tálaigh, is caidí le daoine nGaeilge. Daidí Nollag, Oscail de bholg, is Dochartaigh bí a donna bochtain. Tóg Dhaoine ábhar ón tálaigh, is caidí le daoine nGaeilge. Daoine nGaeilge, yeah. Daoine nGaeilge, daoine nGaeilge, yeah. Caidí le daoine bochta, tóir éirí dhaoine nochta, seas suas dhaoine lága, bítas a do sprága, bí go deas le do chórsana, ní gabhadh go mórtasach. Nuair a bhíonn tú deas le daoine, má híonn tú sásta tíbhastí. Bí Daidí Nollag í teach an nuas an simbal léir. Daidí Nollag, yeah. Daidí Nollag, Oscail de bholg, is Dochartaigh bí a donna bochtain. Tóg Dhaoine ábhar ón tálaigh, is caidí le daoine nGaeilge. Daidí Nollag, Oscail de bholg, is Dochartaigh bí a donna bochtain. Tóg Dhaoine ábhar ón tálaigh, is caidí le daoine nGaeilge. Daoine nGaeilge, yeah. Daoine nGaeilge, daoine nGaeilge, yeah. Daoine nGaeilge, daoine nGaeilge, yeah. Daoine nGaeilge. Nollag chuna a dhaoine boga.